apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum. Halo teman-teman. Ketemu lagi sama Aye Baron si ondel-ondel. Teman-teman, di video kali ini ada ondel-ondel yang udah gede. Dia baru disunat. Parah bener ya. Nah, siapa itu ya kira-kira ondel-ondelnya? Nyok, kita langsung aja lihat videonya teman-teman. Wih, ada apaan tuh? Kayaknya ada arak-arakan sunatan kayaknya ya. Woi, ondel-ondel. Halo. Oh ya bang, Pok. Kayak ayah kenal nih. Oh, itu masih Empok Makroni, Markona. Sama si Sueb. Dapat aja dia ditangkap sama orang yang sunatan. Empok Makroni. Empok Makroni. Bang Miing, Makroni, Makroni, Markona. Ganti-ganti nama orang aja nih. Iya dah, Markona. Dapat aja gini hari masih ada yang nangkap ondel-ondel buat ngarak sunat-sunatan. Lah iya dong. Hehe. Lah emang siapa yang disunat? Siapa ya? Ini yang di belakang aye. Lah, siapa? Si Sueb. Iya Bang Sueb yang disunat. Lah, emang belum sunat dari dulu? Hah? Lah, belum. Ya, parah bener belum sunat. Lah udah gede begini baru sunat. Tukang sunatnya kagak ngeri emang. Ah, itu si abang ya. Emang baru sunat itu? Ada apa gimana sih? Enak aja. Kagak baru sunat. Enggak nih, mana Aye bisa joget begini kok? Kagak sama malu-malu sama Aye mah. Slow bae, slow. Kalau jalannya ngegang. Pakai bilang kagak disunat lagi ya. Emang kagak kok. Kagak, beneran dah kagak. Wah, gimana sih Markoni? Markona. Katanya kagak bilang-bilang. Malah ngomong-ngomong. Ayo jadi malu. Ayo udah apa? Gimana sih? Janjinya kan kagak ngomong-ngomong. Ah, dasar Sueb. Udah gede begitu baru sunat. Bye-bye Sueb. Ntar ngelepas perbannya sakit. Ayolah bang. Rasain lah sakit lah bang. Sueb, bisa kagak joget kayak begini nih? Asik-asik-asiknya cuma digeleng-geleng. Enak-enak-enaknya cuma digeleng-geleng.